The word Christmas is from two different word. Christmas tu duita alag alag shobdo para Christmas kula laga ase. Duita word combine hoi kena ase. Ekta tu hole Christ ase, CHRIST, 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 aru etu piche te MAS, Mass. Etu ke ami khan Christmas koi thake. To ami khan besi focus to ki te ase? Christ te ase. Isor upor te ase. Dusra word, the word Mass. Etu Christ to bi janise hola, Christ pa to hole promise Messiah, Redeemer, apna aru moi ke bachabole aha, promise kora Isor para pathai dia, morom, etu ami khan jane, Christ, aru Mass, etu word Mass to kot para ulaise, koise koile to hole, the word Mass, etu to hole Latin word para ula laga ekta word ase. Aru etu Mass koa to hole Latin word para Missa koi thake. Missa. To Missa matlab Mass. Mass matlab Missa. Etu laga dusra Latin word te bujise koile, Missa koa to hole celebration. Celebration. To Isor laga celebration, eneka bujibo pare. To dusra bi word ase, Latin laga dusra meaning bi bujai, khali ekta word para sob na ahi jai. To dusra word Latin para bujibole koshish kora to hole ki ase koile, Missa koa to hole send out, pathai dia. De, to Christmas to hole send out, pathai dia. Kun ke pathai dia? Latin word para saise koile, Jisu Christ ke Parmeshwar para prithibi te pathai dia. Praise the Lord. Eneka bujibole pare. To Christmas means Christ sent to us. Christmas laga matlab ase, Jisu Christ ke apni aru moi la majote pathai dia. Christ sending us out to proclaim Him. Isor ke ghoshna kuribo karone pathai dia laga ase. To Christmas means celebration of Christ. Dusra word, proclamation of Christ. Isor laga janam din laga celebration logo logote Jisu Christ ke ghoshna kora laga ase. Itu ke Christmas koi thake.